курдук тыҥааһыннаах бириэмэҕэ бэриллэн асчыттарбыт, финалистарбыт, үс финалистарбыт бастыҥ аат иһин, бастыҥ асчыт аат иһин бу кэлэннэр күөн күрэс былдьаһа сылдьаллар. Онуттан наһаа долгуйаллар, киһи бары даҕаны долгуйабыт, аан бастакытын улуус курдук проект ылла турар. Онуттан кэнникитин өссө даҕаны ыытыахпыт диэммит бигэтик эрэнэбит. Уоннаттан асчыттарбытыгар баҕарыахайыҥ олох ситиһиилэри билигин сотору бу экспертарбыт иннилэригэр астаабыт бүлүүдэлэрин таһаараннар көмүскүөхтэрэ. Эдэр хаһаайкаларга конкурс диэн тэриллибитэ үрдээх үчүгэй. Билиҥҥи кэмҥэ этэргэ дылы аспыт үксэ куурусса, сибинньэ уонна балык. Балыгы буоллаҕына били чурапчылар наһаа аҕыйаҕы сиибит, оттуотун билиниэхпит наада. Дьиҥинэн балык наһаа элбэх витаминнээх, оҕо үчүгэйдик астаан итини постоянно туттарбыт буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Бэйэбит оттон собобутун наар сиибит, онтубут эмиэ наһаа үчүгэй. Ол гынан баран ити бэйэбит өрүспүт, эбэбит балыгын олох үчүгэйдик астаан олох күүскэ киллэрэрбит буоллар олох үчүгэй буолуо этэ. Куртугуна кыргыттар олох хаһан да астаабатах кыыс ылан билигин астыы сылдьар. Ону көрөттүм, хайдах астаан кэлэллэрин. Кыргыттар хорсун баайалар. Мээнэ киһи куттанан киириэ уохата даҕаны сүрбаада киирэн үлэлии сылдьаллар. Оттон бу улууспутугар дьэ бастакы асчыттар конкурстара бастыҥ асчыт диэн ыытылла турар. Онон биһи улууспут айылгыбыт сынньалаҥ киинэ тэрийэн бу конкурс ааптара Элеонора Григорьевна Дьяконова ааптардаах бу конкурс ыытылла турар. Оттон үрдээх интэриэһинэй ас сыта бөҕө буолла. Билигин тэтэтиллибитин курдук кыргыттар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Уонна бу ханнык баҕарар конкурска уксанан үптээх, харчылаах, ороскуоттаах. Онуттан биһиги улууспут предпринимателлэрэ өйөөннөр бу конкурс ыытылла турар. Ол курдук кыргыттар бүгүн бу универсал маҕаһыынтан продукталарын ылбыттар эбит. Маны таһынан босхо универсал маҕаһыын салайааччыта Айсен Толстоухов спонсордаабыт. Уонна да бириистэргэ Ирина маҕаһыын салайааччы Сергей Седалищев Уоннаттан бу Чурапчы улууһун дьаһалтата баһылык Андрей Тимофеевич именно манна социальный блок эмиэ көмөлөстө. Маны таһынан бу билигин астыы сылдьар сирдэрэ Диана кафе айылгы иһигэр баар, салайааччы Кузьма Малышев. Уоннаттан, конечно, бу айылгы коллективтэрэ манна күүс-көмө буола сылдьаллар. Онон үрдээх интэриэһинэй конкурс буола турар, кэтэһэбит. Кыргыттарбыт, дьээдэр ийэлэрбит төһө үчүгэйдик астаан биһини соһуталлар диэн билигин кэтэһэн олоробут. Уоннаттан үлэ-хамнас бара турар. Жюриларым бу үһүөн улахан биллэр-көстөр жюрилар кэлэн олороллор. Капиталина Васильевна республикаҕа Тарбахов кэнниттэн иккис улахан ассистииллэр. Уонна дьэ бу Наталья улууска биир бастыҥ торт оҥорооччу, кулинар, эмиэ дьэ аһы-үөлү улаханнык билэр-көрөр киһи диэн мин бэйэм эмиэ сыаналыыбын. Онон оттон сөптөөх сыанабылы биэриэхпит диэн эһиэхэ эрэннэрэбит. Бүгүн ийэлэр күннэрэ ини. Ийэлэр Ийэ күнүн бырааһынньыга, бу декадаҕа наһаа үчүгэй сэргэх бу конкурсу тэрийдилэр. Кыттааччы кыргыттар наһаа үчүгэй бары эдэр хаһаайкалар, эдэр ийэлэр, кыһамньылаах баҕайылар. Уопсайа бу конкурска үлэ бөҕөтө киирбитэ. Аны бу дьүүллүүр сүбэ буоламмыт сүүмэрдээммит үс кыыһы таллыбыт. Уонна дьэ билигин кыргыттар кухняҕа үлэлии аҕай сылдьаллар. Биһиги кинилэргэ мэһэйдээбэппит, потому что любой конкурс наһаа тыҥааһыннаах буолар. Дии Васильевна үлэлии сылдьар киһи илиитэ даҕаны наһаа баайыллар, онно долгуйар. Ол иһин биһиги манна кэтэһэбит, бэрээдэктээхтик. Ол иһин кыргыттарга баҕарыаҕын ситиһиини, дьолу, бары тус олохторгор, дьиэ кэргэттэргэр, уопсайынан ийэлэргэ барыларгар баҕарыам этэ. Бу билиҥҥи биһиги бу ыарыы бөҕө турда дии. Ол иһин онно санаабытын түһэрбэккэ бары доруобай сылдьыахай. Түгэнинэн туһанаммыт улууспут эдэр ийэлэрин, аҕа саастаах дьоммутун, эбээлэрбитин бу ийэ декадата аҕаламмытынан уонна тын бүгүн оруобуна тыа сирин ийэлэрин күнүнэн уонна декада аҕаламмытынан Чурапчы улууһун дьаһалтатын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буоллун, ыалдьымаан, этэҥҥэ этэҥҥэ сылдьан. Бу улууспутугар аан бастакытын Бастыҥ асчыт аат иһин улуустааҕы күөн күрэспит үөрүүлээх чааһыгар тиийэ тиксэ кэллибит. Ол курдук үс асчыт, үс күн күбэй ийэ, эдэр ийэлэр бу көрөргүт курдук эһиги иннигитигэр күөн күрэс тыҥааһыннаах чааспытыгар тигинэн кэллибит уонна бастатан туран дьэ үһүс бочуоттаах оттон эбиэстэттэн саҕалыырбытын көҥүллээн пожалуйста Наталья этэ аха үһүс миэстэҕэ уопсай баал 34 баалынан ото пятибалльнайынан аахтыгытчи аха 34 баалы хомуйан үһүс миэстэҕэ таҕыста Муҥнайтан сылдьар Евдокия Колтовская ытыс тыаһа Евдокия уонна бу эйиэхэ кыттыбытык туһунан бу курдук туоһу суругу туттарарбытын көҥүллээ. Бу курдук уонна дьэ анал бириискин эйиэхэ туттарабыт. Уонна дьэ иккис миэстэ. Иккис бочуоттаах миэстэҕэ таҕыста. 39 очкону ылан, баалы ылан. Аха, Чурапчы нэһилиэгиттэн Евдокия Ильина, дьэ Свинина этэ. Аха, ытыс тыаһа Евдокия уонна эйиэхэ бу курдук сертификат, кыттыбытын туһунан сертификат уонна Чурапчы улууһа администрацияда туруорбут анал бирииһин олук маҕаһыынтан 5 тыһыынчалаах сертификатынан наҕараадалатаҕын. Ытыс тыаһа. Аха, бу үһүс миэстэбитин айылгы норуот айымньытын дьиэтэ туруорбут аха семейнэй бэлэҕи туттардыгыт. Дьэ, уонна оттон балыгы астаан, балыгы астаан дьэ бастакы миэстэҕэ таҕыста Чурапчы нэһилиэгиттэн саамай бу кыттыбыттартан эдэрбит. Бу эдэркээн ийэ, эдэркээн хаһаайка Баяна Чичигинарова!